Ada tiga perbuatan yang di mana tanyoe kakak ibu lôn tuan banmandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ya, agak sulit untuk kita buang. Iji na lhèe boh buet nyang agak brat tapeupuléh. Cuman ada cara untuk mengobatinya. Ada tiga sifat itu, tiga perbuatan. Nyang payah tapeupuléh, tapi meunyoe tanyoe berkeinginan puléh, na cara. Yang pertama, penyakit yang brat tapeuubat yang pertama yaitu penyakit pungo keu inong. Nyang payah ubat nyan. Nyang bak geutanyoe agam. Tanyoe meunyoe kana peunyakét pungo keu inong, mata lagèe mata kleueng. Geunyoe-geunyoe mata tanyoe. Linoe. Meunyoe kana peunyakét pungo keu inong, adak lagak inong tanyoe di rumoh, meurumpok inong laén, leubeh lagak inong, galak cit tanyoe. Meunyoe ka pungo keu inong. Bak pisang takalon inong deuh. Meunyoe ka peunyakét pungo keu inong, nyan agak brat. Jadi syarat untuk mengobati penyakit pungo keu inong nyoe kiban, Teungku? Tundukkan pandangan. Itu pertama. Tundukkan pandangan. Itu. Ban takalon agak meulaén, yuk, astaghfirullahalazim. Atubu ilaih. Lagak that ya Allah, lagak that ya Allah. Thok. Dong bak lampu mirah di kota. Bak lampu mirah. Pup ngon dah. Astaghfirullahalazim. Tubu ilaih. Tundukkan pandangan. Duek bak warong, teungoh tajép kupi tacawoe, ibot kupi kadang lé ureueng po warong lagak bacut. Oh, ya astaghfirullahalazim. Kaya ji. Ih, Teungku, oh lagak bak po warong, Teungku, lagak dak, Teungku, pakai lipstik, Teungku, lagak, Teungku. Eh, inong tanyoe seubeutôi lagak cit. Mancu inong tanyoe lheueh meukawen ngon tanyoe. Awai lagak inong tanyoe. Cantik istri kalian ini. Primadona di kampung halamannya. Kalau hana lagak, han tatem tanyoe dilée. Pajan ijo inong tanyoe nyang keu lheueh teuh meukawen ngon tanyoe. Meuabée inong tapeuleueh. Beudak hana teuratur lé. Bék skincare tapeugah beudak kan. Maka jih, abang-abang, bila kita ingin, kalau kheun lé ureueng tuha tanyoe jameun, keuneuk troe bék beu-o. Keuneuk lagak bloe beudak. Lagée nyan. Nyoe beudak tapeusét-peusét ngon beudak Cussons Baby, ma item lagak. Nyang licin lagée aspal jeuet ih. Kon beudak droe, ya lagée nyan jih. Nah, ya. Maka i, nyoe, nyoe, nyoe. Watée takalon inong, teurasa galak tanyoe, teurasa galak tanyoe. Iji rasa nyoe na, bang. Mandum tanyoe na. Meunyoe takalon ureueng inong, meunyoe tanyoe agam, ukalon ureueng inong nyang leubeh lagak daripada inong tanyoe, na nyoe rasa galak. Tapi, ureueng nyang hana pungo keu inong, cuman sekedar rasa mantong. Hana rencana ingin memiliki. Cit na rasa nyan. Rata-rata tanyoe na. Ilôn hana, Teungku. Ilôn dak beulagak deuh inong bidadari thon hana galak, Teungku. Berarti ka maté rasa tanyoe. Iji cit na rasa nyoe. Watée teurasa galak. Astaghfirullahalazim. Atubu ilaih. Astaghfirullahalazim. Atubu ilaih. Makin tio ju nyoe, astaghfirullahalazim. Beuteuga ju. Oh, geunyang bak lampu mirah nan. Coba baru. Kemudian yang kedua, cara mengobati penyakit pungo keu inong nyoe, kami butuh bantuan istri kami. Meungui bacut. Supaya watée kamoe kalon inong gob teuingat kamoe keu awak nyoe. Lipstik aboh, beudak boh biôk. Bék ijo keu lagée nini pelet eh. Eh, tuwoe kamoe. Meungui bacut. Ini kekek malam ini kan cantik-cantik kalian nampaknya, cantik kalian. Tanyoe ka salah kafrah tanyoe. Jak bak dakwah tapeugok beudak, kemudian jak bak khanuri tapeugok beudak, jak bak undangan peugok, jak u pasai taboh beudak taboh. Di rumoh lagée jumpung padé. Meuh lagée nyan. Nyang peugah lé bak ngon tanyoe teuk bangkah lé pakon beu-o taiduek i rumoh, ma pakihan beu-o lé lagée musang keumarom, eh. Cobalah cantikkan keadaan. Hei, wanita itu perhiasan hidup di dunia, mesti berhias. Kamoe jak u blang, Teungku, hana teumé. Kamoe jak u blang, Teungku, hana teumé kamoe peugah-peugah beudak, Teungku. Woe i blang boh biôk. Ka meugreb, Teungku, kamoe woe i blang, Teungku. Nyang keu lheueh meugreb boh biôk. Asai kana dong. Teukalon lé lakoe tanyoe, jeureunéh dong. Ka jeuet. Lagèe nyan. Nyoe lheueh ipoh lé mata uroe lam blang, woe rumoh hana taboh sapeue, teuta éh tapeudeb lampu, meuminyeuk. Jeuet tacroh eungkot inan. Lagèe nyan cobalah. Ujoelah. Biar sumai kon kamoe, kon kalau seandai inong kamoe lagak-lagak baju, bangga kamoe lakoe. Geuh nyan cit tanyoe lakoe. Bèk inong tong tayue. Lagèe nyan, tanyoe beugab cit. Bèk meunyèk-nyèk cit. Bèk nyoe bak meurebeh-rebeh lakoe, lhèe 'oh lakoe. Inong ikalon keu ancu dok goe ka lakoe lôn nyoe. Lagèe nyan, beuseumangat tanyoe beulajeuet keu lakoe. Ya. Beumeuagam, bèk lebai. Dah. Itu nyoe tata cara lam rumah tangga lagèe nyan, bang. Tata cara berumah tangga demikian dia. Dah itu. Kembali kita ke persoalan dasar kita. Yang pertama, penyakit yang payah tapeuubat, penyakit pungo keu inong. Yang kedua, penyakit yang brat tapeuubat, penyakit pungo keu pangkat. Ureueng meunyoe ka iduek pungo keu pangkat, meunyoe gohlom abéh hareuta, gohlom ipiôh. Gohlom ipiôh. Dan orang yang sudah duduk rasa pungo keu pangkat dalam batin, dia akan menghalalkan segala cara untuk mencapai pangkat dan jabatan yang dia inginkan. Tak peduli itu menginjak syariat Allah. Hana geupeuduli, geupeuhareuem, geupeuhaleue peue nyang geupeuhareuem lé Allah Taala. Tak peduli mereka. Yang pokoknya cita-citanya tercapai untuk mencapai pangkat dan jabatan itu sendiri. Nyang payah, berat. Nyang keulhèe peunyakét nyang payah tapeuubat bang kakak ibu. Nyang keulhèe, peunyakét judi. Judi payah tapeuubat. Maka jih, judi nyoe jih sama lagèe bak trieng. Kalau bahasa kamoe di Labuhan Haji, ubo trieng. Kalau inoe, peureudèe trieng, oh. Peureudèe, ya. Kon na bak trieng meutumpôk kan? Peue nan nyan? Peureudèe kan? Peureudèe trieng kan? Ha. Jadi, tapoh peunyakét judi nyan lagèe tapoh peureudèe trieng. Nyoe basa tanyoe inoe. Meunyoe basa idéh, lagèe tapoh ubo trieng. Kiban cara tapoh, bèk bak trieng takoh. Peucit ubo sungkét, peureudèe nyan peuék bateue. Ngon beko. Lagèe nyan keuh judi. Judi meunyoe meu'en slot, bèk aplikasi sampoe. Tadownload lom. Peucit HP peubloe. Pakai HP tet-tet. HP tut-tut. Kon na HP nyang ubit nyan. Ha. Nyan meunyoe nyan tapakai peuslot, na su mutah slot lah nyan. Nyoe rencana tanyoe kon bèk pakai HP untuk peuubat peunyakét nyang galak sudah berakar nyang berjudi, masalah berjudi lam batin tanyoe. Nyan rencana 2 thon tapakai nyan. Lheueh nyan teungoh pakai lom HP Android sebab lagèe nyoe bang. Meunyoe mantong aplikasi bak tanyoe, walau tanyoe han lé, teutap watèe na pèng teuingat tanyoe keunan. Ma. Peue taujoe lé. Peulaén nyoe glah tong utang biôh ka jeuet that jai utang ka tapasoe ju tatop up ju depo ju 50 ribèe lé. Kadang teuk ék meunang, meunyoe meunang nyoe teuk tatop utang tu lé meukarat that nyoe. Iblih jisah latih nyoe. Kamoe-en ju, kamoe-en ju, kon peulaén, ikah utang le. Nyang ka bayeue utang wajéb. Keureuja nyang paleng mudah jinoe nyan. Kadang ék na raseuki kah inan. Tuhan maklumi keuadaan kah. Geulanteue that nyan. Tuhan dipeusalah. Ka depo. 100 ribèe. Teugon tigo. Pup talo. Ma. Isah lam até. Kadang sigoe teuk meunang. Isah lam até, biasa bak nyang keulhèe item. Keupap talo. Lé ma ka keudeh. Nang ratu meunan. Buet peuhabéh péng gob meujahanam, kan? Ka, hana tapeubuet lé. 15 uroe lheueh nyan na péng lom. Ipeusah lam até nyan lom peue? Taujoe pasoe sigoe teuk hana glah utang iwoe ata awai dong. Nyoe, maka jih bèk sampoe aplikasi kiban cit HP pulo. Jak ponsel. Nyoe bak bank kubloe, ban bloe balek. Keupeue han peubloe, Bang? Gara-gara HP nyoe hanco keuluwarga lôn. Gara-gara HP nyoe beungéh mak tuan lôn keu lôn, gara-gara HP benci aneuk lôn keu lôn, inong-inong lôn ka rhot iplueng dari rumoh. Bloe balek nyoe. Maka peue bak lôn, Bang, beungéh, kah peubloe bak lôn. Pakon peue nyang peulaku, main slot. Bloe balek nyoe. Padit han peubloe, padit ka bloe. Nyoe meunyoe HP bang 3 juta jeuet kubloe. Kubloe 6 juta, 3 juta ka lakée, nyék-nyék dah ka kutapi kan tu. Ban kupakée meusibuleuen lam trok lom. Han padit cit, 4 juta. Cok péng 4 juta, cok HP teuk saboh. Pasoe kartu keunan. Opor nomor. WA, WA pun maté ju ilée meudua thon. Lagée nyan. Penting teungku, penting teungku, leubeh rayeuk penting jih lom. Ci teh lagée nyan. Lagée nyan cara jih, ban laén hana, sabab meunyoe peunyakét judi nyoe bang mantong na bak tanyoe, ijih na ngon dua boh teuk. Toh ngon ni, teutap diikot. Judi na ngon dua boh, mabök ngon ceumeucue. Nyan cit ka ngon jih nyan. Saboh mak laén yah nyan. Nyan cit ijak mat nyoe. Ijih meunyoe ka lheueh tatalo judi, mabök ujong. Hu, kong ka plai. Peugah lé awak nyan plai nyan. Lôn alhamdulillah gohlom ibu bapak. Plai nyan ikheun kon lheueh bulat-bulat jih lheueh kiban, pokok jih plai lagée nyan. Mangat pikeran tanyoe. Ka mabök. Lheueh mabök peue? Cok ata gob meunyoe ka hana lé péng. Hanjeuet meudiyeueng iték gob. Peuplueng ata gob. Ingat abang droe banmandum dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Ana lhée boh buet meunyoe tapeubuet buet nyan, teungoh tapeubuet nyan geutarek nyawöng lé malaikat, maté tanyoe watée nyan, mati kita tak membawa iman. Pertama, minta maaf, minta maaf, vulgar jeuet ulôn peugah haba. Sidroe-droe ureuëng nyang teungoh meuzina. Minta maaf, kutoe biôk, ya Allah, ya Tuhanku, neupeujiôh bala nyoe daripada kamoe dan keluarga dan keturunan kamoe, ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Sidroe-droe ureuëng teungoh meuzina, meunyoe watée nyan geucabot nyawöng lé Allah Subhanahu wa Taala, naudzubillahi min dzalik, abang, kemungkinan besar dia mati tak membawa iman. Hana iman. Hana. Nah, ya. Yang kedua, watée tanyoe teungoh tacok ata gob. Teungoh tapeuplueng ata gob. Teungoh tatarek leumo gob, ipok lé leumo, patah kieng. Maté. Mati tak membawa iman. Makanya meunyoe peuplueng leumo gob, bék tanyoe ikeue, bah kheueh leumo ikeue. Bék ipok tanyoe. Tacue iték ansa gob, iték ansa, iték, turi iték ansa, turi. Iték angsa. Nyang panyang takue, kokot, kot, kan? Tacue iték ansa, tuwoe tapasoe lam umpang. Tamat bak badai, cotok mata tanyoe. Maté. Mati tak membawa iman kita ketika itu. Pakon? Karena iman di ubun-ubun. Teungoh tapeuplueng honda gob, trotoar hana takalon, gulu, bum, mati. Tak membawa iman. Kayée nyoe abang-abang lôn nyang cok-cok ata gob. Teukeudi peuplueng-peuplueng ata gob, beuseuleu biôk. Bék maté watée nyan. Nyoe tapeuplueng honda gob na 60 dong. Nyek, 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 60. Meunyoe 60 ilét lé awak nyoe teungku, ilét ka keu ilét, pokok 60. Nyek, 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 nyek. Nyan imé tanyoe lam kantô polisi teungku, duek ju inan. Ceumeucue kah? Pak. Sapoe honda kacok? Hana kutusoe, Pak. Pakon ka ceumeucue? Hana péng, Pak. Pakon jak na kabalap honda nyoe? Takot maté, Pak. Ma meunyoe maté pakon? Meunyoe maté deungon tacok ata gob, hana meuiman, Pak. Nyoe sabab pancuri meuiman, Pak. Kalau bisa. Dan nyoe abang-abang, buet ceumeucue hana beureukat udeb tanyoe. Yakin keu awak nyoe. Trok bak aneuk tanyoe teungoh jiteutot tanyoe. Jadi kiban cara jih teungku, peuteun. Takeuneuk cok ata gob peuteun, takeuneuk cok ata gob peuteun, peuteun, peuteun. Ha, lagée nyan. Peugadôh. Ha, ék kupeugadôh teungku, sabab kon peulaén teungku, kon lôn dari lam kandong ipeurunoe roh nyan meuceumeucue teungku. Trok jinoe dan kuceumeucue. Geuh nyoe bang. Kalau ha ék cit tapeugadôh peunyakét ceumeucue, beujeuetlah keu pancuri nyang na peurasaan. Lagée nyan. Maksud jih teungku, meunyoe tacok manok gob saboh-saboh, bék ngon geurupoh tapeuié teungku. Hék that kamoe peulara manok. Beungoh kamoe jok umpeuen macam, meunyoe tacok lele gob, tacok lele gob lam kulam, bék tapeutoe ngon kulam. Cok agak dua boh, duek-duek dong. Geuh nyan jih. Beuna peurasaan tanyoe, meunyoe ata tanyoe icok lé gob kiban, nyan keuh peurasaan, rasa-rasa ketika kita mengambil. Takalon na umpung kaméng, na peuet boh, peuet neuk aneuk kaméng inan. Sineuk, peuet neuk. Umpama jih kon mak ih sineuk, aneuk ih lhèe neuk. Acok aneuk ih bèk cok mak ih. Cok aneuk ih. Nyan. Man lagèe nyan jeuet Teungku? Han jeuet. Teutap hareuem. Man keupeue cit Teungku yue daripada icok ban peuet. Nyan teupeugah, ha, meunyoe cok ata gob teutap hareuem. Berapa banyak orang yang telah kalian aniaya? Padit droe kah hareuta gob nyang awak nyoe cok? Berapa banyak sudah milik orang yang kalian ambil, yang kalian rampas? Nyoe singoh di padang mahsyar, semuanya payah awak nyoe seutôt singoh. Cari mereka nanti di akhirat. Awak nyoe seutôt jak pulang singoh. Inong ka tagulam kaméng ngon aneuk ih. Tajak. Meurumpok ngon po, mak kah kau. Nyoe kaméng abak-abak. Lagèe nyan. Singoh soe mantong nyang tazalimi. Siapa pun yang kita zalimi di dunia ini, akan kita cari dia nanti. Wajéb meurumpok ketika sampai di padang mahsyar. Oh ya Allah, ya Karim. Idéh singoh takalon, bang. Soe nyang ceumucu-ceumucu deuh ju singoh idéh. Oh, kah ko. Na nyang boh sawét di ateueh nyoe, na nyang boh manok. Macam-macam teuh ulèe singoh. Takalon keu inan, na ija anduk. Tong gas. LPG, LPG pih jeuet. Am garang-garang singoh idéh. Singoh takalon idéh, insya Allah singoh takalon idéh. Sama-sama takalon singoh. Lôn na cit idéh singoh. Tapi mudah-mudahan na lôn idéh kon kalon-kalon dong teuh. Na tanyoe, mandum tanyoe idéh singoh, insya Allah. Dah ya? Itu. Nyang keulhèe, ureueng nyang imannya di ubun-ubun, meunyoe maté hana meuiman, ketika kita mabuk. Kon na balot sibak lé, ya. Tarék ju, tarék ju. Nyang mangat sarang tinggong, sarang tinggong ka tarék, sarang tinggong. Meusungkop, lagèe nyan meusungkop bak tanoh. Maté. Ih, ya Allah, ya Karim. Naudzubillahi min dzalik. Mati kita tak membawa iman, Bang. Di ketika maté tanyoe hana iman, apa yang kita pertahankan di akhirat nanti? Apa yang kita harapkan? Amal nyoe akan tinggai di donya meunyoe iman hana. Iman nyoe kendaraan amal. Sama lagèe tanyoe na barang di Banda Aceh, tapuwoe keunoe u gampông. Barang nyang na di Banda Aceh itu amal, moto ngon puwoe itu adalah iman. Meunyoe hana moto ngon peue tapuwoe? Lagèe nyoe keuh amal tanyoe. Seumayang, sadakah, hék bak mulod. Batuk nasi. Tabantu gob. Kemudian tameuseudeukah. Nyoe bandum amal barang dagangan kita di dunia ini nyang ngon iman singoh tapuwoe u hadapan Allah. Ngon iman, meunyoe iman tanyoe hana ngon peue tapuwoe. Majlis taklim tinggai di gampông. Sumbayang tinggai di gampông, amal ibadah kita tinggal di kampung halaman kita. Kembali kita dalam keadaan murka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya abang-abang lôn tuan ban bandum dak jeuet. Peujiôh lé boh buet nyoe, bang. Mabök. Nyuni. Ah, kan judi na peue na? Mucu. Ni na, apa tu? Lanjut na. Tawa baksot lom, tawa baksot, tawa baksot. Nabi cis, cis. Ah, kan? Geumeudoa Nabi Cis bak Allah Taala, "Ya Allah, ayah lôn hawa that keu boh kayèe syeuruga, ya Allah." Allah perkenankan doa Nabi Cis. Geupeutron boh kayèe. Saboh nampan peunoh buah kayu syeuruga. Nampan nyan kalau bahasa tanyoe kakak, nampan nyan, talam, talam jeuet. Talam? Atau tapsi? Tapsi. Tapsi, no? Boleh, tapsi, talam, talam boleh, tapsi boleh. Talam nyang keujam tapsi, tapsi nyang keu talam. Talam berarti, ya, nyang keujam bunoe. Nyang keujam talam. Saboh talam. Geupeutron watèe nyan oleh dua orang bidadari yang cantik luar biasa. Didampingi oleh malaikat Jibril. Nabi Cis duduk di samping Nabi Adam. Meunan tron bidadari dikeue Nabi Adam, di hadapan Nabi Adam, Nabi Cis ban geukalon bidadari meutukui geuhnyan, geujaga pandangan geuhnyan. Nabi Cis, meunyoe tanyoe, abéh. Lagak that, ya Allah, lagèe nyan. Nabi Cis, "Ya Allah, ya Tuhanku, lagak-lagak, ya Allah." Tron, "Assalamualaika ya Adam," kheun malaikat Jibril. "Alaikassalam Jibril. Sehat Adam?" "Alhamdulillah Jibril." "Adam, ini buah kayu yang engkau mau, Adam. Doa Cis diperkenankan oleh Allah." "Alhamdulillah Jibril. Makasih Jibril." "Sama-sama Adam." Geukheun lé Jibril bak Nabi Adam, "Adam." Nabi Cis hana inong. Hana Jibril, ka habéh, ka habéh inong. Kakak-kakak ka habéh cok lé abang-abang, abang-abang meungon kakak-kakak, Nabi Cis hana lé inong, Cis hana lé inong. Geukheun lé Jibril, "Adam, geukheun lé Allah Taala bak lôn, salah sidroe bidadari nyoe geuyue tinggai inoe untuk keu peurumoh Cis. Yue piléh bak Cis nyang toh." Seunang até Nabi Adam luar biasa watée nyan. Geupeutoe tuboh Nabi Adam bak Nabi Cis, "Cis, raseuki kah, Cis. Hana kateumé lé pat laén, Cis, kira dua droe tinggai kah sidroe nyang toh kapiléh ju keu inong kah." Saba gata Cis, bidadari diganti oleh Allah. Kalon lé Nabi Cis bidadari. "Untuk keu inong lôn, yah." "Kapiléh ju. Raseuki kah ho." Hana lé pat laén, kacok cit nyoe nyang na. Geukheun lé Nabi Cis, "Ayah, sigohlom lôn piléh salah sidroe bidadari nyang paleng cantik nyoe, Ayah, jeuet lôn teumanyong beu, Ayah?" "Tanyong peue lom?" "Meunyoe teukeudi lôn meukawen ngon jih, ya Allah, Ayah, jih meukawen ngon lôn, tinggai sajan lôn inoe di donya, peue maté jih, Ayah?" Kheun Nabi Cis, "Bék kapike maté ilée, ka meukawen ilée. Maté singoh kapike, i kah bék panyang dak peue kapike, meukawen ilée, inong hana, nyang keunoe nyang na, kacok nyan ilée." "Ayah, nyan tong lôn tanyong Ayah ilée. Peue maté?" Kheun lé Nabi Adam, "Meunyoe ka tinggai sajan tanyoe, Cis, teutap maté." "Yah, meunyoe dubnoe lagak inong jeuet keu inong lôn, maté, Ayah." "Han lôn, Yah, yue peubalek balek. Yue puwoe balek." Nabi Cis, "Meunyoe tanyoe?" "Nyang toh kah, bandua nyang tinggai inoe, ju bandua." "Yah, peubalek." "Pakon, Cis?" "Yah, meunyoe dubnoe lagak inong Ayah meukawen ngon lôn, teukeudi awai maté lôn, Ayah, hana masalah. Lôn takot awai maté jih, pungo lôn. Dubnoe lagak bidadari. Cantiknya luar biasa bidadari. Inong lôn lagak cit, Teungku, hana sama ngon bidadari." "Rak-rak sama, Teungku." "Eh, bang, bék peusama inong tanyoe ngon bidadari. Han sama." Ku seumangat hana sama. Ibu-ibu, hana sama ngon bidadari. Nyoe minta maaf, minta maaf kakak, bukan saya menjelek-jelekkan kalian, tidak. Untuk apa saya jelek-jelekkan kalian? Mak lôn inong, lôn nek lôn inong, inong lôn inong, aneuk lôn bandua inong. Bukan saya jelekkan kalian, tapi ka nasib awak nyoe. Nyoe keu bukti hana sama inong tanyoe ngon bidadari. Bidadari watée geujieb ie lagée nyoe, deuh rot ruku ngoi tron ie. Deuh. I tanyoe deuh. Kalang na inan. Sampai-sampai kalang. Ya kan? Bidadari nyang meunyoe malam lagée nyoe. Bunoe na geulanteue sigoe. Na deh itu. Ya. Malam lagée nyoe, geujeungeuk lé bidadari keunoe u bumoe, terseunyum bidadari. Cahaya gigi bidadari mampu menerangi seluruh alam yang gelap ini. Gigoe bidadari. Igoe tanyoe ujoe kem. Poh 12 uroe takem, teungoh criet mata uroe. Kem, gelap masa depan ni kalau lé gob. Tak sama. Tapi walau demikian, nyoe na tapi kakak ibu. Inong-inong nyang tem peubuet empat perkara di dunia akan menjadi ratu bidadari di akhirat nanti. Nyoe mudah-mudahan yang hadir malam nyoe, kakak ibu, adik, kalianlah yang akan menjadi ratunya bidadari di surga nantinya. Tapi, lôn lakée meu'ah. Kon model-model awak nyoe jeuet keu ratu bidadari. Maksud lagée nyoe, maksud lagée nyoe. Deungoe ilée, kon habéh lôn kheun. Awak nyoe, awak nyoe cit. Cuman bukan kayak gini wajah kalian. Meunyoe model-model nyoe jeuet keu ratu, luwih agak kalon. Nanti kalian itu lebih cantik. Cantik kalian, usia kalian 17 tahun. Na nyang peugah 22 thon. Tubuh kalian itu langsing, bukan langsung. Lagak. Itu. Kalau bidadari geujieb ie rot rhueng, rot rukung deuh takalon itron. Kalau bidadari rot rhueng deuh takalon itron ie. Dub nan cantik kalian nanti. Cantik kalian. Insya Allah dengan berkat Maulid Nabi nyoe ratu bidadari nantinya di akhirat. Amin ya rabbal. Kheun amin, bék peue yo, hana ku tapi-tapi lé. Peue yo. Tapi. Kon tapi keu awak nyoe, awak nyoe bidadari cit, nyoe tapi laén. Hana peue yo, nyang bidadari teutap. Tapi. Kalau awai awak nyoe tamong syeuruga, dudoe kamoe agam, terpaksa kalian menanti kami nanti. Karena hana agam lam syeuruga. Nyang na bidadari, bidadara hana. Terpaksa kalian preh kamoe. Kadang kamoe lakoe singoh piôh lam nuraka siat bak ngon inan. Aduh. Ai kami ni kan banyak teman. Teman ngopi. Teman bakong. Kan tengah piôh bak ngon siat. Kalian terpaksa menanti kami. Na nyang 10 rubée thon lakoe nyan lam nuraka ilée piôh siat inan. Na nyang 1 juta thon, na nyang 300 rubée thon, dong, geutanyoe bak pintoe inan dong, keu bak pintoe ikheun lé bidadari nyang laén, "Kakak, di mana abang, Kak?" "Ndak tahu lah, dia kan berhenti sama temannya di neraka kadang. Itulah abangmu itu dulu dah saya kak bilang sholat, ndak mau dia, batat tungang bang kah, ha. Jeumaat han item jak, maté mak item jak jeumaat. Sebelum meukawen ngon kak meusigoe hantom icok musala, that brat batat bang kah." Engka lagée nyoe jra tanyoe. Engka nyoe teupaksa preh. Maka jih, kakak ibu. Paksa jih, maka jih nyoe. Maka jih. Kalau bék teulat that awak nyoe preh kamoe, pakat lakoe seumayang. Ajak mereka sholat. Bang, sholat, bang. Iji cara pakat lakoe bék meudot-dot. Betapa banyak kami suami ini yang sadar dengan ucapan daripada istri kami. Lakoe kamoe, inong kamoe hana jak beuet, tapi watée geupeugah haba ngon kamoe membuat hati dan batin kami tenang. Jeuet keu peulajaran bagi kamoe. Teungku majelis taklim kamoe kuboh ié babah teungku, tapi han geupatéh lakoe tanyoe. Tapi kadang ngon babah tanyoe ipatéh, geupatéh lakoe tanyoe. Tapi cara pakat beutimang. Jok tes, jok tes, jok tes, jok tes. Nyoe cara jok tes. Woi, inong teuk nyoe ka gohlom seumayang, Isya nyang hana seumayang kau. Bang, teungeut jinoe, bang. Ka lheueh bang seumayang Isya. Meunyoe nyang hana seumayang, kau ikém deh. Nye, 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 cukup nyoe. Ya. Bék paksa, bagi nan jih. Singoh beungoh suboh watée budok. Budok poh 8 kadang, bang. Kazan tong seumayang suboh. Nye, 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 kan kau malée ju. Luho woe, bang. Rasa jih ka luho, seumayang ilée. Nyan-nyan tu awak nyoe ulang. Ulang-ulang nyan tu. Asar, keuneuk pakat nyoe jak meu'en. Tateubiet tanyoe siat. Jeuet bang, asar ka lheueh bang, bang seumayang ju lôn preh inoe siat bak onda. Yu, lagée nyan cara. Ujoe yu lagée nyoe kakak ibu paleng treb 15 uroe. Insya Allah seumayang lakoe tanyoe. Ujoe tes. Tapi meunyoe lewat 15 uroe hana iseumayang, berarti kon ureuëng lakoe tanyoe. Nyam bak ka kalah tengok. Iblis. Ha, lagée nyan. Jok tes. Yu jak bak Jumaat lagée nyan cit. Bang, datanglah ke Jumaat, bang. Jumaat likot roh nyan hana, likot jih roh nyan hana, likot jih roh nyan hana cit bang jak Jumaat nyoe ka lhée goe ka peuet goe Jumaat hana bang jak. Hana mangat ya kalon lhée goe bang jak Jumaat bang. Ék dak lôn nyoe, ayo memang nyoe, oh, hék uroe nyoe, tabrat hék uroe nyoe, hék dak lôn nyoe. Ku jak intat. Cok, seumpom lam grek jak intat jom tiji. Tulak ju keunan. Jo ju keunan. Lagée nyan jih, yu beugét-gét. Tapi bék tadot-dot, meunyoe tadot-dot habéh awak nyoe. Jak Jumaat, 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 jak. Ka tuha-tuha hana malée Jumaat, hana macam tu gajah gudang, ngon tangkurak buuk kabeh putéh-putéh Jumaat tan kajak. Meunyoe lagée nyoe cara tapeugah, habéh awak nyoe. Nyai budoh lakoe nyoe Jumaat mak kah? Nyek-nyek dah, kajak kah? Tak ka peugah haba kah? Oke ya. Tapi jawab slow. Jumaat lah bang. Enak nanti kalau buat sembahyang Jumaat. Lagée nyan jih. Dah ya. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, Ibu Bapak, Tuan Ban Bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Itu Nabi Cis. Nabi Cis dikembalikan, yaitu bidadari dikembalikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kembali bak Allah Taala. Kembali bak Allah Taala. Bak thot lom. Puncak kebahagiaan Siti Aminah. Hana treb lé, Bu, saba siat teuk jeuet. Siat teuk jeuet. Kamoe nyoe hanjeuet tawoe jinoe jeuet cit. Lôn na masalah lôn. Jinoe jeuet cit lôn tawoe. Bagah lôn woe, bagah trok oh tu. Nyan, nyan, cuba nyan. Nang keudong talanjut kong. Puncak kebahagiaan Aminah itu kapan? Bak malam 12 Rabiul Awal. Malam 12 Rabiul Awal nyan, ibu kakak tuan ban bandum, bak watée nyan Siti Aminah seorang diri di rumah. Abdul Muthalib geutamong lam Ka'bah. Abdul Muthalib lam Ka'bah geutamong, peubuet geumeudoa. Treb that geumeudoa Abdul Muthalib. Dari Maghrib geumulai meudoa sampai lahé Nabi suboh. Panyang doa Abdul Muthalib. Meunyoe tanyoe han ék tameudoa lagée nyan, bang. Han ék. Itanyoe bék dari beungoh, dari Maghrib trok suboh tameudoa, panyang doa teungku baca Samadiyah pép-pép tanyoe. Nyan tanyoe, beu-o seuiet tanyoe. Amin. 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 Geutak treb teungku nyoe geupiôh. Amin. Nyang seubagian koi Rabbana ju kon. Nyang seubagian nyan lheueh birahmatika ya arhamar rahimin, nyan teuk pasti Rabbana ju, pasti Rabbana, geutak brat panyang ga. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allah, mak, sambung lom. Dub nam beu-o tanyoe meudoa. Itanyoe nyang paleng mangat bagah bu, bagah-bagah buet. Makanya tanyoe adik-adik nyang teungku-teungku, meunyoe tanyoe baca doa singoh dek bak jamaah, jangan terlalu panjang doa kalian. Hai tau deungoe. Jikon lagée nyoe dek, meunyoe tanyoe meujamaah singkat padat. Khairul umuri ausatuha, sebaik-baik urusan tu pertengahan. Iji meunyoe ka panyang tameudoa hana lé jamaah, hana geubot lé jaroe, ateueh pa bru. Mata ateueh. Amin. Amin. Ma meunyoe ka ateueh pa kon ka pasrah habéh ha. Ijok, ijok, han ka keutan gitu. Na lé. Adi makai kon bék panyang that meudoa, singkat padat. Ikon meunyoe ka panyang dah cit kalon. Mata ateueh. Amin. Nah, nyang kalon peulapon, geutak brok peulapon rumoh nyoe. Amin. Ilôn meunyoe na péng teungoh hai, ku pasang peulapon lagée nyoe, ilôn pasang pan, lôn PCP lôn pasang teungoh. Amin. Lôn keudè lôn berarti 8 kali 25, 8 kali 25 berarti meunyoe 40 simeter berarti 8 kali 25 berarti 40, 40 per 100 meter, 400 meter 8 kali 25. Amin. 20 meter berarti untuk menghabis péng berarti untuk. Pokok jih habéh doa, habéh kali, ngon péng ka siap. Peulapon duek ipasang ukeue. Hana jeulaih lé, meunyoe ka panyang hana lé. Nyoe singkat padat. Ibu-ibu, tanyoe jamaah sunat peuamin. Amin. Amin. Beupanyang biu. Makna jih peue? Astajib atau istajib. Teurimong doa teungku kamoe, ya Allah. Kabulkan doa teungku kamoe, ya Allah. Lagée nyan. Bék singkat, amin. Amin. Amin, oi. Amin. Nyang tarampoh nyamok. Amin. Nyan kon makna astajib. Nyan peue cit, meunyoe amin, makna jih aman, tenang. I teungku ka meukuboh i babah geumeulakée, tanyoe likot, amin, tenang ku, tenang, tenang ku, tenang. Kon doa teungku hana geuteurimong, makmum meujahanam akai. Maka jih nyoe dak jih kon beupanyang. Amin. Amin. Lagée nyan. Panyang biu. Dah ya? Tapi hana mandum doa sunat tapeuamin. Nyang sunat tapeuamin apabila nyang baca doa nyan jeulaih tadeungoe. Sabab na seubahagian ureuëng mok-mok doa, mok-mok doa. Ikap-kap doa na. Anco doa peulaku. Caye, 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 caye. Caye turi. Caye. Leuiet. Leuiet caye. Alah, doa beuralé, caye ju na ni. Nah ya, anco. Model mok-mok doa. Allahumma khususan ila khususan ila birahmatika ya arhamar rahimin. Nyan bék lé peuamin. Han tateupeue peue teungoh geulakée. Kadang cit ilakée beumaté tanyoe. Hana umpeue kah? Manti brok tasangka tanyoe keu teungku, teungku. Kon masalah brok sangka jinoe. Nyoe masalah ihtiyat, berhati-hati. Man teungku item cit lagée nyan teungku lakée-lakée maté gob, han teuntée han. Bék awak nyoe pike ka teungku ka beureh mandum, ka teuntée. Bék awak nyoe pike ka meuteulok beulangé lagée nyoe keunong kupiah, keunong ijakong lagée nyoe hana meusyaitan teungku. Oh, bék muayang raya panyang mubulée dada. Syaitan nyan. Hei, semakin tinggi angin menjulang, semakin tinggi pohon menjulang, semakin kuat angin menerpa. Oke. Tateupeue ureueng lakèe maté tanyoe, ho tanyoe? Allah, Tuhanku, maté mandum, maté mandum, maté mandum, ya Allah, maté mandum, ya Allah, maté mandum, ya Allah, maté mandum. Nyang na utang lôn bak jih, khususan, ya Allah, bubagaih maté. Tanyoe likot, tanyoe likot. Amin. Teurimong doa teungku kamoe, ya Allah. Tawoe u rumoh. Geuteurimong lé Allah Taala. Tawoe u rumoh. Tajép ie. Ilak angén. Maté. Aduh, nyang maté. Peue nyan? Nang peue? Ka nang peue maté? Maté peue? Makai meunyoe na ureueng meudoa lagèe nyan, tanyoe balek keu ju. Balek keu ho laén. Meukai mop-mop, kai cai ka hanco-hanco doa lagèe nyan, balek ukeue ju. Balek keu ho laén. Ya Allah, ya Tuhanku, kau hana lôn peuamin, ya Allah, geutabrak hanco ka doa, ya Allah. Kau hana meudoa maté-maté lagèe nyan. Ha, lagèe nyan. Lagèe nyan cit awak nyoe nyang inong-inong, nyang suami kalian teungku, ngat, nyang suami kalian ustaz. Biasa kadang, ha, tuh, tuh. Mengapa ga? Nyang biasa kadang-kadang kalian nyoe kon seumayang jamaah sama-sama. Lakoe imum tanyoe makmum di rumoh. Gobnyan meudoa tanyoe peuamin. Beuingat! Meunyoe mop-mop doa, bèk peuamin barang gaho. Kadang cit ilakèe saboh teuk. Kadang ilakèe langsong bak tanyoe meukawen saboh teuk han tabi. Ingat kan? Kamoe lakoe, kalau tak mempan jalur darat, akan kami tempuh jalur langit. Ya kan? Dah, ai, meukawen, aduh, dah, meukawen saboh teuk. Ya Allah, dah, aku bidin keu saboh teuk, bidin keu saboh teuk, ya Allah, bidin keu saboh teuk, ya Allah, bri tem keu teken surat. Tanyoe likot. Amin. Teurimong doa teungku kamoe, ya, teurimong doa lakoe lôn, ya Allah. Geuteurimong lé Allah Taala. Teungoh malam tabeudôh. Hana sadar nyoe, "Entang toh kuteken, bang," takheun. Surat jih ka na yue bantai jih, ha, tinggai tarék. "Entang nyoe kah teken." Wak apu anar nyoe seulamat. Na peue pri ya. Maka singoh, meunyoe na lakoe tanyoe mop-mop doa lagèe nyan, nyan lheueh doa duek ju ikeue nyan. Tanyong. Nyan nyang teumop-mop nyoe, nyang teupeucawa-cawa peue talakèe. Peujeulaih ya? Dah ya? Hadirin yang Bapak mandum yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, dah itu. Jadi, nyoe seubeutôi jih lôn ingin trép ngon ibu bapak malam nyoe, kakak ibu nyoe. Sebab nyoe karena keadaan. Ngon Teungku RK bunoe geupeugah ngon gurèe tanyoe Teungku RK, geukheun 3 jeuem, 3 jeuem hai lôn karat. Bunoe di teumpat pajoh bu geutanyong, paléng padit jeuem tanyoe pidato malam nyoe? Sijeuem seungoh, abéh that. Sebab pakon? Dari buleuen Sapa nyoe ibu bapak trok malam nyoe gohlom piôh-piôh. Meumoto dong ipiôh cit, manyoe peue? Nyoe seubeutôi ka leumo cit ka leumo, hai cit ka hai lé. Jadi karena jak peuturot, jak peuteutôt janji mantong, teutôt janji. Di malam nyan na sakét lôn simalam, payah impus. Rasa-rasa payah impus. Putôh-putôh nyoe. Lôn telepon panitia. "Teungku, bèk lé lôn hadir malam nyoe jeuet, brat that sakét," lôn peugah. "Ungku," ikheun bak lôn. "Ka sithon awak nyoe preh ungku inoe. Meunyoe teungku sakét, teungku éh dong inoe teuk," ikheun. "Teuk mimbar teungku gulé-gulé dong inoe ka jeuet bak kamoe. Man trok keunan ék tagulé-gulé." Sabar cit. Nyang keu makai nyoe ibu bapak tuan bandum, bukan saya tak lama ulama dengan ibu bapak malam nyoe. Dilée-dilée nyan lôn dakwah trok 2 jeuem, 2 jeuem seungoh cit. Jinoe han ék lé pakon, karena ka terlalu, ka sabe-sabe. Itanyoe meunyoe ka sabe-sabe, ya bang, han ék cit lé dah. Bèk keupeue laén, bèk keupeue laén. Inong tanyoe, sabe-sabe takalon bungu cit tanyoe. Ulah nyoe kon tiep malam nyoe keu sabe, nyoe keu sabe tamat, nyoe keu sabe tamat. Bungu cit tanyoe cit. Wih cit tanyoe keu nyan cit. Cit lagèe nyan cit. Cit lagèe nyan, cit gogo lagèe nyan. Makai kon nyoe, cit rak-rak abéh nyoe. Untuk lahé Nabi, woe tanyoe. Masalah rayeuk urusan awak nyoe di rumoh. Nah ya, Aminah tinggal seorang diri di rumah, kemudian Allah utus ketika itu empat orang wanita istimewa jeuet keu bidan Nabi, ya. Yang pertama Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Asiah, dan Siti Maryam. Siti Hawa muncul berdiri di depan di samping kanan, Siti Sarah tampil, Siti Sarah nyan peurumoh Nabi Ibrahim. Peurumoh Nabi Ibrahim, ibu bapak, pakon Siti Sarah jeuet keu bidan Nabi? Karena ada beberapa alasan, dua alasan. Pertama, karena Nabi tanyoe keturunan Nabi Ibrahim. Nyang keudua, karena Siti Sarah nyoe ureuëng nyang paleng sayang keu lakoe. Lôn sayang cit keu lakoe lôn Teungku, hana trok sayang tanyoe keu lakoe lagée Siti Sarah sayang keu lakoe. Ôt na sayang Siti Sarah keu lakoe Teungku, Siti Sarah sayang keu Nabi Ibrahim, iteun até Siti Sarah geuyue meukawen Nabi Ibrahim saboh teuk. Tanyoe iteun? Hana deungoe ma. Tanyoe bék tayue lakoe tanyoe meukawen, tadeungoe bak gob lakoe tanyoe keuneuk meukawen, ka mulai tasah parang i rumoh. Potong bebek angsa, masak. Oh, lakoe tanyoe tajam tak parang, Dek? Tajam cit. Keupeue parang? Meunyoe macam-macam peue nyang meukaleueng, kukoh mandum nyoe. Kukoh mandum. Ya kan? Bék tayue meukawen. Tapi Siti Sarah peue geukheun bak Nabi Ibrahim watée teungoh duek-duek, "Bang Him." Nyoe basa tanyoe. "Kawinlah kau satu lagi, Bang." "Han, Sarah." "Bang Him, kawin." "Han." "Bang Him." Peue lom, win. "Sarah, lôn jeuet kah inong lôn Sarah, ka seb kah mantong." "Abang, abang butuh anak untuk menyambung tongkat estafet abang sebagai nabi di kemudian hari, Bang. Kawin mata botu." "Bék, Sarah." "Bang Him." "Bang. Bang Him." Win. Geupaksa meukawen Nabi Ibrahim. Oh, meunyoe na inong tanyoe lagée nyoe, Bang, lapang that dada tanyoe. Ya kan? Pakon inong kamoe Teungku, inong tanyoe hana sama lagée Siti Sarah Teungku? Karena tanyoe hana sama lagée Nabi Ibrahim. Ya, hana pada sama ya. Nabi Ibrahim ka geuyue han geutem, tanyoe gohlom geuyue reuncana cit ka na. Man yo sagoe sagai. Yo tanyoe nyang na. Yo. Dah. Ha. Nyoe ka mulai, nyoe ka mulai. Nyang na aneuk miet ka jeuet teubiet ju. Cit itu hana peuharap. Ah, yo, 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 mangat bagah ju, nyoe lahé tawoe ju. Kawin, Bang. Geukheun Nabi Ibrahim, "Sarah, memang, kalau memang kau ikhlas karena Allah, Sarah, kau yang carikan jodoh buat saya." "Oke, Bang. Besok kucarikan istri buatmu." Inong tuha jak mita inong muda. Oh, ya Allah, ya Karim. Hana payah lom. Rumpok ngon Siti Hajar. Kheun Siti Sarah, "Hajar, na lôn makcik. Ikah ka tem meukawen ngon lakoe makcik?" Kheun Hajar, "Meukawen ngon lakoe makcik ka tem?" "Kawen kiban makcik?" "Meukawen biet-biet, mantong kawen pura-pura man, kon-kon dong kah." "Kon meunyoe lôn meukawen ngon lakoe makcik, makcik kiban?" "Dua-dua tanyoe." Keunan. Enteuk kah tiga, makcik tiga, woe bak kah tiga, makcik tiga, kah tiga, makcik tiga. Gogo sapo nyoe? Peue gogo sapo? Na habéh gogo sapo. Man jeuet makcik kah nyan, meunyoe hana jeuet, na kupakat kah. Pajan makcik? Jinoe ju. Jeuet lah makcik meunyoe ka meukawen. Nyang tukang rias pengantin Siti Hajar, Siti Sarah. Nyang tukang rias pengantin peurumoh muda, peurumoh tuha. Na tateumé keujadian laén? Han. Hana ureuëng inong nyang tem meurias pengantin peurumoh muda lé peurumoh tuha. Nyang trom peurumoh muda na. Ya kan? Ini diriasnya pengantin. Inan keuh mula pertama perempuan cewek itu pakai subang. Pakai anting kalian. Di sana mulanya. Siti Hajar geupeupakai anting bak Siti Sarah. "Hajar, na lôn makcik, kau pakai anting, kau pakai anting, kau pakai anting. Ah, nyoe kau pakai subang supaya lagak, supaya cantik kau ditengok Bang Him di kamar nanti." Oh, lagée nyan kira jih. Maka inong nyoe tu beutôi jih pakai subang supaya lagak lam kamba kalau lé lakoe. Meunyoe inoe keupeue subang? Na deuh. Pakai jilbab. Ayo, subang supaya lagak di lam kamba, bék pukong lagée TI. Geunyoe-geunyoe. Ya kan? Tapi nyoe rakin lôn rata-rata, rata-rata jinoe hana lé subang. Ka abéh peubloe lakoe tanyoe. Memang brok that akai lakoe tanyoe. Hana jeuet sagai meudiyueng bak tanyoe. Bak dah. Payah. Ancu. Ka naseb awak nyoe nyan meuteumé lakoe. Kadang na nyang jilamé, nyang jilamé kadang lheueh icok hana pulang-pulang lom. Eh, awak nyoe na ipinjam jilamé awak nyoe lé lakoe? Na? Curak kau. Ka lheueh geupulang? Eh, bang. Jilamé inong nyan hana hak tanyoe meubiôk inan. Meubiôk hana hak tanyoe. Jilamé inong nyan, jangankan kita sebagai suami, orang tuanya tak sedikit pun berhak di sana. Nyan khusus ata inong tanyoe. Dia telah menjaga harga dirinya ketika dia masih gadis, maka di ketika tanyoe meukawen jok jeulamé. Lagèe nyan, jok jeulamé. Nyan hak awaknyan. Meunyoe tanyoe tamutang jeulamé inong gohlom tabayeue, meunyoe maté tanyoe, maté, akan tapeutanggong jaweueb singoh di hadapan Allah. Ingat ya. Nyoe utang ngon gob tabayeue, utang ngon inong hana tabayeue. Ureueng nyang tukang jaga tanyoe, ureueng nyang tukang kumiet tanyoe, ureueng nyang tukang kalon tanyoe watèe sakét, ureueng nyang tukang boh bu tanyoe, ureueng tukang peugleh teumpat éh dan peurayeuk aneuk-aneuk tanyoe. Teukeudi na péng bayeue utang tanyoe bak awak nyoe ilèe. Han meusangkot nyoe di akhirat singoh. Bayeue. Nyoe ibu-ibu woe inoe teuk nyan ju ilèe lakèe. Hana peue preh singoh lé. Nyoe woe inoe teuk kon pura-pura teungeut ya. Cukéh ju aki. Hei. Hei. Nyang tujoh manyam keu modal campli uroe nyan pat. Hana péng nyoe. Pajan cit na? Lakèe. Lakèe. Meunyoe han meusangkot teungoh lakoe nyoe di akhirat. Meunyoe ka meuninggai, lé peumeu'ah ju. Hana peue lakèe lé meunyoe ka meuninggai. Meunyoe lakoe tanyoe kakak, ibu ka meuninggai kakak, mulai malam nyoe niet laju ka kuibrak ka lôn peumeu'ah desya lakoe lôn dan han kuputang lé jeulamé nyang geumutang. Peue meukarat that lakoe tanyoe di alam barzakh. Hana peue preh hana geubayeue lé. Adak geubayeue pih hana teujeuet cok. Teubiet dari lam kubu malam nyoe. Imè meuh biôk lagèe nyoe. Jak keutok-keutok tingkap rumoh tanyoe, indalah. Melaik. Jak woe, jak woe. Budoh, budoh. Hana lé bang, nyoe brat nyoe. Cit modern-modern gasa-gasa. Budoh ju. Nyoe sapo HP, cok HP. Woe, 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 pokok jih woe. Bukan tapaksa woe. Woe. Charger dia. Bak cok kipah angén. Nyoe cit kon, oh. Cit ka trok masa woe, cit ka trok masa woe. Nyoe hana sambong lé, lheueh nyoe doa woe ju. Hana lé bang. Nyoe brat nyoe. Ha? Oh. Adi dah, ayo tameudoa ju biôh ibu bapak nyoe hana peue tapreh, oh. Tameudoa ju biôh. Pat na silap keusalahan, ulôn lakèe meu'ah beuretan meu'ah boh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولجدنا، لجدتنا، لأستاذنا، ولمشايخنا، لجيراننا، لصاحبنا، ولمن أحب إلينا، ولمن أساء إلينا، ولإخواننا، ولأخواتنا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. آخر الكلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.